Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Langsung bak pembahasan pokok, turing, mugée. Jadi, perlu lôn tuan sampaikan, perlu lôn tuan tegaskan, pakon kamoe sebagai rakyat harus ikut campur permasalahan yang dilakukan oleh pemerintah, kebijakan-kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah, karena yang digunakan oleh pemerintah adalah hak rakyat, harta rakyat yang harus diberi kepada rakyat, harus disumbangkan kepada rakyat, tetapi awaknyan uroe nyoe dipoh-poh droe, dipoya-poya droe dengan péng rakyat. Maka alangkah sungguh sedihnya, gohlom peudeh luka meudarah até aneuëk bansa. Hana mupat yah, hana mupat jrat. Mak hana mupat jrat, nèk hana mupat jrat. Sampoe unoe hat, aduen adoe, keumuen apa gohlom mupat jrat. Gohlom peudeh, gohlom puléh luka nyang teusureh lam até. Meutamah lom lé tsunami, musibah beuncana silih berganti. Gohlom pernah rasa luka jiôh daripada pandangan aneuëk-aneuëk nyang keuhilangan ureuëng syik lam konflik. Uroe nyoe, ditamah luka baru, permainan-permainan elit yang mempermainkan harta rakyat, yang mempermainkan uang daripada korban konflik, 300 sekian juta leubeh. Uroe nyoe hanya dipakai untuk minyeuk Honda, wét-wét di ateueh keuseungsaraan ureuëng laén. Uroe nyoe diputa-puta hanya untuk kepentingan kesenangan pribadi, menderita ateueh penderitaan ureuëng laén, kesenangan, kebahagiaan di ateueh penderitaan ureuëng laén. Maka oleh karenanya, jika memang pemimpin nyang bijak, jika pemimpin nyan na akai, na utak, jika pemimpin nyan gleh pikiran, jika pemimpin nyan kon utak beuh ipakée, memang utak manusia ipakée, maka pemikiran jih akan pemikiran manusia. Nyang hana geupeugah lé Allah, "Ulaika kal an'am bal hum adal." Meunyoe seandaikan manusia nyoe digunakan akai di luwa ranah, maka manusia tersebut leubeh beujat daripada binatang. Maka nyang peugah binatang nyan Allah sendiri dalam Al-Quran. Maka jika pemimpin na utak, na pemikiran, maka dicok péng nyan, dipeugét khauri, diundang aneuëk yatim korban-korban konflik, disumbangkan untuk aneuëk yatim, dipeugét samadiah, diundang ulama-ulama untuk baca doa kepada korban konflik yang musibah sebagai uroe duka citanya umat, uroe duka citanya aneuëk-aneuëk Aceh, korban bansa Aceh masa dom. Nyoe kon cok boh minyeuk Honda wét-wét, seolah-olah péng ma teukeubah. Seolah-olah péng nyan tacok ikeubah lé ma teuh untuk iwét-wét. Hah? Jadi wajarlah masyarakat marah. Maka saya harap kepada pemerintah agar lebih bijak dalam mengambil satu keputusan dan tindakan, jangan ciptakan konflik baru. Bék ciptakan konflik baru. Jika memang hana neupermasalahkan, hana neutuntaskan masalah nyoe dengan gét, maka konflik berkepanjangan akan kembali. Pakon? Karena ureuëng nyoe akan merasa luka, akan merasa tersinggung, sehingga ureuëng nyan akan bergerak kembali untuk melawan kezaliman tersebut. Jangan salahkan mereka karena salah sikap Anda. Kenapa terjadi sesuatu pertengkaran, perkelahian di suatu negeri? Ketahuilah, karena tidak ada keadilan. Seandai ada keadilan, hana perlu dipermasalahkan. Maka seandaikan punya keadilan, maka tidak ada orang yang mengkritik kecuali orang-orang yang iri dengan keadilan tersebut. Tetapi nyoe kon masalah iri, tetapi nyoe masalah pemimpin yang mereka tidak adil kepada rakyat. Maka nyoe keuh nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Mudah-mudahan sampai kepada telinga-telinga pemimpin-pemimpin yang munafik, pemimpin-pemimpin yang zalim, dan jika memang kalian tidak sanggup untuk mengelola harta rakyat, uang rakyat, lebih baik kalian minggat. Jangan engkau paksakan kehendak jika kalian tidak becus menjaga ini negeri Aceh. Nyoe memang hana kajaga nanggroe, kajak lét ma keu keudeh. Bék kajak peugét ma keunoe nanggroe nyoe, kon péng ma keu keubah. Hah? Gata that Teungku. Si wajéb gata kawak nyan. Idrop Teungku, silahkan. Memang Fir'aun jameun di saat geukritik lé Nabi Musa, Fir'aun idrop. Maka uroe nyoe hana peue neuhireuen. Di saat lôn kritik peumimpin lôn idrop, berarti nyang drop lom Fir'aun. Tapi ingat, saboh saat awaknyan treun ayat wajéb prang. Walaupun uroe nyoe gohlom taprang, hana sép keukuatan. Nyoe nyang peureulée lôn tuan sampaikan. Maka, hana masalah. Jika memang lôn nyang jadi korban karena lôn bela rakyat-rakyat nyang kecil, lôn bela bansa lôn, lôn bela nanggroe lôn adalah wajéb. Hubbul watan minal iman. Cinta keu tanoh ié adalah bahagian daripada iman. Maka lôn bela bansa lôn, lôn bela nanggroe lôn adalah bahagian daripada iman. Maka hana masalah, silahkan membenci, ha? Tidak peduli dengan kebencian. Ha? Maka lôn hana peduli gob beungéh keu lôn, gob hana seunang keu lôn, gob dihina lôn, gob dicaci, silahkan. Hak lôn adalah qulil haq walau kana murran. Sampaikanlah yang benar walaupun itu pahit. Ya. Wallahu mutimmu nuri walau karihal kafirun. Sampaikan ayat-ayat Allah walaupun kafir itu marah. Walaupun kafir beungéh, sampaikan ayat Allah, canangkan ayat Allah, jangan pedulikan mereka. Nyoe keuh mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi.